Ekipa husi Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA kontinua halo sensibilizasaun informasaun kona-ba lala'ok vírus HIV, inklui moras hada'et liuhusi relasaun seksuál ba estudante no foin-sa'e sira. Atividade sensibilizasaun ne'e realiza iha Salaun Cruz Vermelha Timor-Leste, Bairru Formosa, Dili, sesta-feira, loron 17 fulan Janeiru, tinan 2025. Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, IP, Daniel Marçal afirma, timoroan kuaze 2000 resin mak afeta ona vírus ne'e, maioria joven sira ho idade produtivu, ne'ebé pratika ona relasaun seksuál, mezmu sei namorada hela. Ne'e labele halo relasaun seksuál, bele halo relasaun seksuál, tanba ne'e Maromak mak fó feto ida iha mane ida, para dezenvolve jerasaun ne'e mai feto ida ho mane ida. Entaun, eskola ne'e, loos ka lae? Loos, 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 ya? Ya kan? Ne'e, iha mundu, iha Timor, HIV ne'e alerta barak ne'e, agora iha Timor, tinan kotuk, 2000 resin ona. 2000 resin ona ne'e, barak liu mak ne'ebé, idade hanesan imi ne'e, 15, 20. Barak. Dai husi ne'ebé, dai husi relasaun seksuál. Relasaun seksuál ne'ebé agora halo dai ne'ebé barak liu ne'e mak ida hanesan be imi eskola. Namora, tenke moris hamutuk. Namora, tenke moris hamutuk. Namora, tenke moris hamutuk. Se moris hamutuk, dehan la, la hanoin malu. Ne'e mak dehan imi eskola, hanesan ne'e, moris, moris. Ó bá namora, ó bá bos ba nia, no obedese, no, anu, Enkuantu estudante husi eskola EBS terseiru siklu Santa Maria de Canossa, Seniva Livania da Costa hatete, tanba ne'e husu ba joven sira tenke prevene an husi moras HIV/SIDA ne'ebé to'o ohin loron seidauk iha ai-moruk ruma hodi kura, tenke hadook an husi pratika relasaun seksuál arbiru. Oinsá atu prevene moras HIV/SIDA, ita tenke hadook an husi relasaun seksuál, no mós evita para ita labele fuma, no mós hemu tua, i di'ak liután evita para atu ne'e labele namora. Iha idade hanesan ne'e, di'ak liu fokus ba ita-nia estudu, atu nune'e bele realiza ita-nia mehi iha futuru. No mós ha'u sente iha idade ki'ik hanesan ne'e, moras HIV/SIDA ne'e la fasil atu ita hala'o ou ita hasoru, ne'ebé di'ak liu ba joven sira, foin-sa'e sira, ha'u-nia lia-menon labele konsumu alkohol, no mós droga sira, di'ak liután hadook an husi relasaun seksuál. Relasaun seksuál la'ós dehan, la'ós labele atu halo, maibé iha tempu agora, iha idade ne'ebé ki'ik, di'ak liu prevene tanba ida-ne'e mós saúde atu nune'e ita bele ita-nia estudu aban-bainrua ne'e haree hotu ba ita-nia saúde, ne'ebé ba joven sira, foin-sa'e sira, di'ak liu prevene relasaun seksuál, halo namoradu sedu, no fokus ba estudu, atu nune'e bele realiza ita-nia mehi ba futuru aban-bainrua. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.